So, ano nga ba yung ating church theme? What is our theme for the year? Gird Up for Harvest. So today, I will be speaking with, about harvest. Alam nyo na yan, trend na yan ng ating church. From summer camp all the way to anniversary, we will be talking, discussing about our church theme. So it's not going to be a surprise to you what I am going to preach. On today. So, when we talk about harvest, everybody say harvest. harvest. We take into consideration many things. We look at the right type of soil. Everybody say soil. Harvest. The right type of seeds. Say seeds. We take a look at the right timing of planting and harvesting. The right amount of sunlight. Rain and fertilizer. We also consider the pests, mga peste, ni brother Mark, and the birds that may eat away our crops before we can harvest them. All of these are important to look at. But for today, I believe God wants us to focus on one thing. that is essential in order for us to reap a good harvest. At kung nakikita ninyo yung teaser na ginagawa ni Sister Cell sa Facebook, you have an idea what our specific topic is for today. Nakita nyo ba kung ano yon? Gird up for harvest and then may nakasunod. Nako, hindi nakikita ng iba. Okay. today we are going to look at our tools everybody say tools, tools. and yeah. there are many tools that are being used in harvesting depending on the type of crop that we are reaping huh? most filipinos we would be familiar with sickles Ano ang sickle sa Tagalog o sa Ilocano? Karit <laughs> or kumpay. Yan. So, ang karit o kumpay or sickles, these are used to harvest ano, rice, barley, and other grains. And if you are using a sickle, usually, hindi ka nakatayo, nakaupo ka, di ba? You will stoop down to the ground. Others use a scythe. What is a scythe? It has a longer handle and a longer blade. Yan. Nakikita nyo yan, familiar kayo nyan pag Halloween, yung kawit ni kamatayan. But it's called a scythe. S-C-Y-T-H-E. So a scythe, the longer handle with a longer blade, is usually used. In cutting grass and wheat. Nakatayo ka dyan paggamit mo. Okay? Now, some use itak or bolo. Anong English ng itak o bolo? Hindi. Machete. Hindi yung machete yung pelikula. Machetes. Yeah. Machetes or itak or bolo. no? Ah uh, pag uh, I, I think if you are harvesting uh, bananas, ganun ano, ano. Others use axes. Yan, palakol, especially in cutting barks and trees. Now modern na tayo ngayon, ano, for wide range harvesting, meron na tayong mga tractors and machines. Ano nga yung grupo nung Summer Camp, anong tawag doon sa tractor na yon? Compound. Compound. Combine, Yan. Combine machine, yan, na ginagamit sa harvesting. Now, one common factor among all these tools is that they all got blades. Everybody say blade. Yan. All of these tools have blades. That have cutting edges that are made of iron or steel, bakal. Now, in order for these blades to function well and to reap to a maximum potential, kailangan, the blades should be S H A R P. What's the word? Sharp. So, our theme for today is Gird Up for Harvest. sharpen your blades. Amen. Do you like that? Amen. Praise the Lord. Kaya basahin natin ng sabay-sabay yung ating tema sa araw na to. Gird up for harvest, sharpen your blades. Ecclesiastes chapter 10 verse 10. If the axe is dull and one does not sharpen the edge, then he must use more strength but wisdom brings success here's another two versions if the iron is blunt okay another term for dull is blunt mapurol if the iron is blunt and one does not sharpen the edge he must use more strength but wisdom Helps one to succeed. Another version using a dull axe requires great strength, so sharpen the blade. That's the value of wisdom, it helps one to succeed. Now, I am not a farmer, and I don't garden a lot either. So, I don't have nor use any of those tools that we have mentioned. Pero na ko nung elementary may bolo ako kasi they require us to gardening dun sa H E, T H E. No? However, I can relate very much to our verses that is talking about sharp and dull blades because we do have knives in our kitchen. And I cook almost every day. An mga katulad kong mga may bahay na nagluluto araw-araw. You can relate, no? You see, I couldn't count the number of times I get frustrated when I'm cutting meat and chopping vegetables because the knife the knife blades are dull. Many times, because, diba, pag mapurol yung kutsilyo, mas, madiin, kailangan mong lakasan. You have to exert more effort and use more strength if your knife is dull. And I would tend to cut on my fingers and hands because the blade of the knife would what? Slip and slide onto my hand. Uh, how many of you can relate to that experience? mapurol, mas, mas masusugatan ka, no? Madalas mas delikado yung mapurol na kutsilyo kaysa sa matalas na kutsilyo. And so I have learned my lesson. One of the essential tools in our kitchen is not just the knife, but its partner, the hasaan. Ayan. So I Whenever I have to cook, especially for potluck in the church where I have to chop a lot of meat and a lot of vegetables, I take time to use the sharpening stone. Galing payata sa Pilipinas. And I sharpen the knives first. Who among you, whenever you go home to the Philippines, you bring home a sharpening stone? Although here there's a lot already that you can buy, ano, uh, uh, mother bought this. May mga modern, modern ng mga hasaan. But again, our verse says, no, if the iron is blunt, or if the edge is dull, and you don't sharpen the edge, then you must use more strength. But wisdom, everybody say wisdom, helps one. To succeed. Now, what is true in the physical is also true in the spiritual. In fact, this verse is very true and it applies very much to all areas in our lives, even to our practical day to day living. So, in order for us to have a better understanding, first let me define two words that we will be using today figuratively. You know? physical words, physical things, but we will use figuratively and spiritually. So, para nasa same language tayo. When we talk about the axe or the blade, it talks we pertain about our life, which is our instrument for service, our instrument for harvesting. Tayo mismo, we ourselves are the harvesting tools. Can I hear an amen? Now, when we talk about cutting edge, ito yung matalim na parte ng patalim. So this pertains to what we actually do. Our roles in life, our jobs, our tasks, our assignments, including our ministries. This pertains to our spiritual gifts. and our own unique contribution to god's purpose so the question is what is your cutting edge what are you doing huh? what is your role in life ano ang ginagampanan mong role sa buhay what is it that you do every single day what is your role and involvement in the kingdom of God, in the ministry, what is it that you are doing with your life? Is your life sharp enough? Do you have a sharp cutting edge? And are you able to reap a good harvest? Yun nang Now, when we speak about sharpening our blades. And sharpening our cutting edges, edges, this pertains to the act of raising our level of skills, raising our level of giftings, anointings, and effectiveness. So, how skillful and effective are we in our thoughts, in our speech, and in our actions? Whenever we think, o oh, pag nag-iisip kayo, mag-isip ka nga. Do you come up with fresh ideas? Brilliant strategies and sound decisions? Whenever we speak, do we sharply cut to the core? Are we easily understood? Do we convey clear messages? O baka pag nagsasalita tayo, masyadong maligoy-ligoy. We talk and we are only running into circles with no direction. Papurul Whenever we act and implement, may kailangang gawin, are we bearing fruits? Is there an outcome? Do we see great results and bountiful products? Baka naman trabaho tayo ng trabaho pero wala namang kinikita. O di kaya, o sige na, kumikita nga tayo. Maraming actualing kita pero may napupuntahan ba? Now as a family, dumadami tayo. Nagdadatingan ng mga pamilya, nagaasawa asawa naga Are, Is your family getting bigger with stronger ties? Or are you getting bigger, bigger, but with weaker ties? In the ministry, how long have you been doing what you are doing? Ten years? Nine years? Eight years? baka naman nagmi ministry ka na even before Haven of Worship was born. So the question is: Are you improving in your ministry? Are you being more skillful? May mga bago ka bang natututunan? Are you learning something new? And in return, are you able to teach and train others so they can to minister to God and minister to others? Yan ang mga tanong na pagbubulay-bulayan natin sa araw na ito. I read a story about a small village, isang maliit na barrio, That conducted a tree cutting competition sa so, paligsahan ng pagputol ng punong kahoy. Now there was a lot of, there were a few elimination rounds in order for them to choose who the finalist would be. Now in the final elimination, only two contestants were left. Huh? So one contestant was a young muscular man around 25 years old. And the other was a middle-aged man, around 55 years old. And so, the timer began, and the goal was whoever cuts or chops the most number of trees within an hour will win. Okay, so paramihan ng machap-chap na kahoy sa loob ng isang oras. So the young muscular man used all his strength chopping and chopping continuously without even stopping. Aw, wow, ang lakas! Ang bilis! Chop nang chop, walang tigil, walang pahinga. On the other hand, the middle-aged man would stop from chopping every 15 minutes. He would sit with his honing tool, yung kanyang hasaan, and would sharpen the axe for at least five minutes. Now, once the axe is sharp again, he continues chopping. Now, who do you think won the competition? The 25 year old! or the 55-year-old. So the winner was the man who would stop once in a while to sharpen his axe. We all know that when any type of blade is being used, Kapag ginagamit mo ang isang patalim, in due time, it will become dull. Tama o mali? Habang ginagamit mo yung isang patalim, pupurol at pupurol ito. And so, if you want to become more productive, you want your blade, your cutting edge to be continuously sharp and effective. And so, you need to take time to sharpen your blades so that you could be effective again. Sabi ni ex US president Abraham Lincoln, give me 6 hours to chop down a tree and I will spend the first hour sharpening the saw. Amen. Church, who among you wants to reap a good harvest? Can I hear an amen? Amen. amen who among you wants to be productive, to be effective, to, to see great results, all for the glory of god, sempre lahatayo. and like what i have said, the message for today is applicable in all areas of our lives, depending on the assignment that god has called you to do. i believe god wants us to reap a good harvest in our families in our relationships in our jobs in our businesses in our friendships students in your studies god wants you to reap a good harvest in your studies can i hear an amen from the students <laughs> and of course god wants us to reap a good harvest especially in our ministries. And so church, again, itatak natin sa isipan natin, if you want to be gird up for a good harvest, then you need to sharpen your blades. Isigaw natin ng malakas ang amen! Yeah. Amen. Praise the Lord. And so, brothers and sisters in the Lord, what does the Bible say about sharpening our blades? What ways and what means can we sharpen our blades? Anong mga ibat-ibang mga paraan na pwede nating gawin para hasain ang ating mga sarili so that we can continuously become sharp and have a good harvest. Amen. When I was doing my sermon, there was a lot that I listed. Perhaps I will do this as a series, but for today, I will only discuss three. Most important ones. Number one, sharpen your blades with the word of God. Everybody say, Word of God. Joshua 1 8. This book of the law shall not depart from your mouth, but you shall meditate on it day and night, so that you may be careful to do according to all that is written in it. For then, you will make your way prosperous and then you will have good success if you want to be sharp if you want to be your way to be prosperous if you want to have a good success hindi lang sa ministry sa ng area then be sharpened by the word of god the verse says the book of the law the bible shall not depart from your mouth meaning it should be the basis of our speech you shall meditate on it kailan daw? day and night meditate ibig sabihin it pertains it means it should be the basis of our thoughts why so that you may be careful to do according to all that is written in it. Meaning, it should be the basis of our actions. Kapatid, paano ka ba mag-isip? Paano ka magsalita? Paano ka kumilos? Naayon ba ito sa salita ng Diyos? Let's take Jesus as an example. When Jesus was tempted by Satan in the wilderness, you can find the story in Matthew chapter 4. Do you know the story that Jesus was tempted by Satan? The tempter, so Satan, came to him, came to Jesus, and said, If you are the Son of God, tell these stones to become bread. Now, background Jesus has been fasting and praying for how many days and nights? forty days and forty nights no food no drink i believe so the tempter said testing in natin. if you are the son of god why don't you tell these stones to become bread what was the response of jesus jesus answered it is written man shall not live on bread alone but on every word that comes from the mouth of God. Notice, church, Jesus responded with the word of God. He quoted the scriptures and he threw those words to Satan. Then the devil took him to the holy city. Satan took Jesus to the holy city and had him stand on the highest point of the temple. If you are the son of God, he said, throw yourself down. Pahulog ka. For it is written, he will command his angels concerning you and they will lift you up on their hands so that you will not strike your foot against a stone. Aba, aba. Did you notice that? Satan also knows how to quote the scriptures. Kala nyo kayo lang ang may memory verse? Satan himself also said, it is written. And then he recites a verse to Jesus. Minsan, bubulungan kayo ng mga bersikulo ng kaaway. But how did Jesus respond? Jesus answered him, it is also written. Do not put the Lord your God to the test. Hmm. Jesus yet quoted another Bible verse in rebuttal to Satan on the second round. Again, the devil took him to a very high mountain and showed him all the kingdoms of the world and their splendor. Ah, all this I will give you, said Satan, if you will bow down. And worship me. Jesus said to him, Away from me, Satan, for it is written, Worship the Lord your God and serve him only. Three times Jesus quoted scriptures to rebuke Satan. Three times Jesus uttered powerful verses. In defense from the attacks of the enemy. And so in verse 11 it says, Then the devil left him, and angels came and attended him. Amen. Glory to God. Jesus overcame and won over Satan's temptation with the word of God. If we know God's word, and if we keep His Word in our hearts, and if we know how to use God's Word in our battles, for sure we will win every war. Can I hear an amen? We will be successful and prosperous. Pero kung wala kang alam? If you know nothing about God's Words, then what will be your weapon? Anong panlaban mo? Ano ang magiging sandata mo laban sa kaaway? Did you know that we are in battle every day? For our struggle, our battle, our war is not against flesh and blood. But our war is against the rulers, against the authorities, Against the powers of this dark world and against the spiritual forces of evil in the heavenly realms. Therefore, put on the full armor of God so that when the day of evil comes, you may be able to stand your ground and after you have done everything, to stand. Amen. We have a serious enemy here. The rulers and powers of this dark world are around you waiting to put you down. Baka nga katabi mo dyan ngayon. That is why we need to gird up our harvest. Gird up, ano bang ibig sabihin niyang gird up? To gird up, it means to prepare. To be ready. To put on the full armor of God. To sharpen your blades. Yan ang ibig sabihin ng gird up. And in verse 17 ng Ephesians chapter 6, i-enumerate doon yung full armor. And 17 says, Take the sword of the Spirit, which is what? Which is the Word of God. Amen! We actually have a sword. We have a blade. Our sword is not a physical material that is fashioned by human hands, but it is the sword of, a, of the Spirit. It is actually a very, very sharp sword. It's described in Hebrews chapter 4, verse 12. The word of God is alive and powerful. It is sharper than the sharpest two edged sword. Cutting between soul and spirit, between joint and marrow, it exposes our innermost thoughts and desires. This is the reason why. Whenever we read the Word of God, whenever we listen to the Word of God, and whenever we allow it to work in our hearts, did you notice that it hurts? Hello? It does hurt because it is indeed sharp. And God's Word. Does not only have one cutting edge yung bolo natin yung kumpay yung karit one edge lang But God's word is a double edged sword two edged sword magkabilaan It has two cutting edges Magkabilaan ang patalim And in the verse where does it cut It cuts between the soul and the spirit cuts to your emotions. It cuts to your spirit. Sinaksak mo ang puso ko. Ganun. It cuts, sabi pa nga dyan eh, no? between the joint and the marrow. What part of the body is that? It cuts to the bones. Tagos sa buto. It cuts to the core of our being. Ang salita ng Diyos, it exposes what? Our innermost thoughts and desires. So kapag nakikinig tayo ng salita ng Diyos, aba mga kapatid, nararamat lamang na ito ay tumagos, na ito ay tumama, na tayo ay umaray dahil tayo ay nasasapul. That is the pure intention of God's word. Kaya pag ikaw hindi ka natamaan, ah baka kasi umilag ka. May tricks. Ayaw mong patamaan. But you see, the word of God is supposed to hit us to the core. Hindi natin pwedeng sabihin, Gabi naman si Pastora, pinatamaan naman ako. Abay, dapat! ka nandito? Hindi, umuwi ka na lang kung ayaw mong matamaan ng salita ng Diyos. If we allow the Holy Spirit to cut through us, we will get to understand, mga kapatid, that after all, the piercing of God's sword does not mean to hurt us, but it is meant to heal us instead amen kapag tayo natatamaan nasusugatan hindi yun para saktan tayo pahirapan tayo at magsuffer tayo it is meant to heal you let me give you a graphic example when you are being shot by satan with a bullet that is poisonous yung armalite niya poisonous bullet tagot sayo tagos sayo In order for you to be healed, what must be done? Tinamaan ka. You need to be cut in that area, right? Because that poisonous bullet has to come out. It has to be removed so that the poison does not spread in your entire body. Oh, you are very familiar with that. You watch a lot of action movies all the time. Diba sa action movies, uy, binaril. Anong gagawin nung bida? Kukuha ng blade. Tapos yung asawa ko, nagtatakip ng mata. Ayaw niyang nakikita yung mga ganong graphic scenes. See? Is he inflicting pain on himself? Or is he healing himself? You see, that cut from the word of God is meant to cleanse you and to heal you so that all the toxins in your system can be removed by the hand of God. Kaya maging excited tayo, uy, sermon time na. Cleansing time na. Healing time na. But the problem is, like what I have said, we do not want to be cut. We do not want to be pierced. When the blade cuts in, may tricks ka, umiilag ka. You close your ears. We ignore, parang walang narinig. We avoid, we run away. Ang sakit naman mag-preach ni Pastor, ayoko na, alis na ako dyan. Hanap na ako ng iba. Kaya ngayon, yung kasama mo, katabi mo daw nung year one, wala na. Bakit kasi mag-preach ni pastora? You see, Apostle Paul gives us a warning in 2 Timothy. Lobat? Yeah. 2 Timothy chapter 4, verse 3 to 4. Warning ni Paul. For a time is coming when people will no longer listen to sound and wholesome teaching. They will follow their own desires and they will look for teachers who will tell them whatever their itching ears wants to hear. They will reject the truth and chase after myths. So darating daw ang panahon na ayaw ng makinig ng mga tao ng tamang katuruan. Susundin at hahanapin nila yung mga guro na ang gusto yung mga itinuturo, yung mga kind words. Kung ano lang yung mga bagay na gusto lang nilang pakinggan. Church, be careful in watching YouTube videos of preachers na puro mga magaganda, magaganda, magaganda. Pangayayo, Puro pang lambing lambing. Because God's word is a two edged sword. It's supposed to cut through the bones. The truth hurts. But when you receive the truth and accept it and let it heal you, it will set you free. Can I hear an amen? Amen. So, church, the choice is for you to make. Do you want to be successful and prosperous? Do you want to gird up for a good harvest? Then we need to sharpen our blades, which is no other than the Word of God. Meditate on it day and night. You see, church, we already have created a guided program of daily devotion so that we can all read the Bible and study the Bible simultaneously. I have started with the primary disciples of our church. Primary disciples, are you there? There is a design for us. to read one chapter in the Bible every day. One chapter lang. Mas matagal pa yung pagtaimo mo kaysa sa pagbasa mo ng buong chapter. Simultaneously, ibig sabihin sabay-sabay, chapter for the day. May iisa tayong binabasa at pinag-aaralan araw-araw. And the intention for this is that all of us as a church will learn and will have this habit of daily prayer and devotion. Sisimulan natin itong habit na ito sa mga primary disciples at kapag naging habit na ito kasama ng mga leaders, the intention is that we are going to download it and teach it to our cell groups so that they too can do the habit of daily prayer and devotion. Do you see the program, church? I have preached to you about that months ago. Pero anong ginagawa natin? Masyado tayong maraming rason. Ang dami nating alibi. Ayaw nating i-prioritize ang pagbabasa ng salita ng Diyos. Sabi ko nga, if you are able to spare one hour in the kitchen to cook food, and if you are able to spare two hours watching TV or scrolling on your phones, If you are able to spare many hours gallivanting in shopping malls, in parks, and in other places, then for sure you can spare a few minutes to read and reflect on God's word. Remember, na yan ni Jesus sa mga disciples eh. Jesus asked his disciples, "Can you not spare one hour for me just to pray?" Tanong yan mismo ni Jesus. Can you not spare your time? Okay, let's just say you miss one day. O sige na, two days. Okay, three days. O sige, five days. Kasi five days a week kang nag-work. Hindi ka gumawa ng devotion mo. Hindi ka nagpray, Hindi mo nabasa na buklat yung Bible mo. Then, can't you at least make up on your day off? Well, Honestly, I talked to some people and this is what they said to me, Pastora, I don't want to do my devotions just because I am forced to do it. Sino sa'yo nakaramdam ng gano'n? Ayoko po kasing para bang yung napipilitan lang kasi parang ang pangit ng feeling na napilitan ka lang kaya mo ginawa. Well, let me tell you this, Church. Listen to me. If you want to sharpen your blades, then you must force yourself to lay on that sharpening stone in order for the hand of God to sharpen you. We must accept the fact that in order for us to turn into a fine wine, first we need to be plucked out. Then we have to be pressed down. Then we have to be put in a cave. Then we have to be broken and spilled out. Forcing ourselves to do what is right is a very crucial thing in order for us to grow and mature. Bottom line: yes, you have to force yourself. You see, you force your children to go to school, ta Hello! Whether we, they like it or not, unless they are sick for the day, they have to get up from bed and get ready for school. You force your children to eat healthy foods. Tama-mali. You force them to sleep 8 to 10 hours a day. Kaya lagi kang galit sa gabi kasi ayaw pang matulog. You force your children to take a bath, to brush their teeth, to do their homework. As a parent, you impose it on them. But why is it that when it comes to the Word of God, how come you do not force them? When it comes to coming to church, to prayer, to worship, how come it only becomes optional to them? Bakit okay lang sa'yo at pinababayaan mo kung ayaw nilang manalangin at sumamba? In the morning, you tell them, Anak, wake up! You will be late in school. But on Sunday, your question is different. Your question is, Anak, sasama ka ba sa church? Is that even a question that we are supposed to ask? No questions asked. Don't ask them whether they want to come or church or not because as a parent it is your accountability to force them to go to church with you. Why? Because it is what is right. Ikaw nga mismo eh, you force yourself to get up from bed to work every single day. May sakit ka? Ay linol yan. it is not an option for you. It is a must, whether you like it or not. Otherwise, patatalsikin ka sa nirerentahan mong bahay. Then how come you do not want to force yourself to study the Word of God? Bakit masama sa loob mo? Napiliting gumising ng mas maaga o matulog ng mas late o isang tabi ng ilang minuto para pag-aralan ang salita ng Diyos. Deuteronomy 6, 4-9 Hear, O Israel, the Lord our God, the Lord is one. Love the Lord your God with all your heart and with all your soul and with all your strength. Take note of verse 6. These commandments that I give you today Are to be, must be, kailangan. It has to be in your hearts. Impress them on your children. Talk about them when you sit at home and when you walk along the road, when you lie down and when you get up. Tie them as symbols on your hands and bind them on your foreheads. Write them on the door frames of your houses and on your gates. It talks about the Word of God. It's talking about the scriptures. We are to impress it to our children. But before you can impress it to them, you have to impress it to yourself first. These commandments that I give you today are to be in your hearts, they are to be obeyed. Reading the Word of God is not an option, in fact, it is our lifestyle. It is very crucial commandment from the Lord that we must strive to obey. And he who has an ear, let him hear, for this is the word of the Lord. Can I hear an amen? And so, church, let us remember that daily reading and meditation, twice a day, pa nga, eh, sabi ni Joshua day and night. Daily devotion keeps our blades sharp. Aatake ang kaaway sayo. You need to know God's word so that you have a weapon to strike back. Can I hear an amen? Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Praise the Lord. The second thing that we can do to sharpen our blades is with the power of the Holy Spirit. Again, our main text says using a dull axe requires great strength, so sharpen the blade. That's the value of, everybody say, wisdom. Wisdom, it helps you succeed. Reading the Word of God gives us knowledge and understanding. But it is through the power of the Holy Spirit that we are given wisdom which helps us succeed. Lahat ba ng knowledgeable successful? Okay. I'll lead you there. You see, knowledge is crucial in doing things. But wisdom helps us make decisions whether we should do or not do such things. Alam niyo po, maraming mga tao marurunong, valediktoryan, first honor, pero hindi sila matalino sa maraming mga bagay. Mga sawi sa pag-ibig, mga bankrap. Many people are knowledgeable, but they fail in their decisions and choices. Why? Because there is no wisdom coming from God. A real sharp person is not a person who has stored knowledge and education. But a person who is full of wisdom coming from the Lord. So, how can we get wisdom? Saan ba wisdom yan? Sang store ba yan na bibile? James 1.5 If any of you lacks wisdom, you should ask God, who gives generously. To all, without finding fault, and it will be given to you. Wow! You see, wisdom cannot be bought. Hindi na ng ang wisdom. Wisdom is a gift from God. It is not acquired merely by education or by experience. It is very clear. Dito sa verse natin that the source of wisdom is no other than God. If you lack wisdom, you should ask God for it. When Solomon became king, God asked him, "What is it that you want to ask?" Wow, parang genie in a bottle. Kung ikaw, may wish, what would that wish be? Have you ever imagined that? <laughs> Sana may genie in a bottle, mabuksan ko. Ano kaya yung three wishes ko? Solomon, when he became king, he did not ask for riches. He did not ask for power. He did not ask for fame. But instead, what did he ask God? He asked God for wisdom. Because he knows that it is wisdom that will give him success as a king and because he was wise it followed he became rich wise she. he became powerful wise she. and he became famous because he is wise church if you want to reap a good harvest we need wisdom that comes from the lord You see, God will not grant us lots and lots of harvest if we don't have the the wisdom to manage that harvest. Tama o mali? God will not grant us many spiritual sons and daughters if we don't have the wisdom to take care of them, how to disciple them and how to train them. Madalas ang gusto natin magkaroon ng maraming ani. Pero ang tanong, ano ang gagawin mo sa maraming ani? If you were given a hundred million dollars, what would you do with a hundred million dollars? If God grants us a harvest of one thousand souls, do we have the wisdom to manage all of their affairs? You see, we ask God to enlarge our territories, but we miss to ask God to increase our giftings and capacities in order to manage a large territory. Unahin nating humingi ng katalinuhan mula sa Diyos. And he promised that because he is generous, he will give us fresh ideas. He will grant us brilliant strategies. He will open our spiritual eyes so we can see His vision. He will empower us to do the mission for the expansion of His kingdom. Amen. Praise the Lord. Let us be sharp by asking wisdom from the Holy Spirit. Amen. Palakpakan natin ang Panginoon. Who among you wants wisdom from God? Gusto ko yan. Huwag kang mag-ask ng pera ng kayamanan. Wisdom ang hingin mo. If you are wise, all these things will be added unto you. Amen. Moving on. Do you know how an iron blade is formed or forged? It is forged through the fire. Kumanta kasi si JC. Kailangan ng isang panday na ilusong sa apoy ang kanyang ginagawang espada o bakal para ito maporma. As Christians, what is that fire that molds us? it is no other than the holy spirit amen matthew 3:11 i baptize you with water for repentance but he who is coming after me is mightier than i whose sandals i am not worthy to carry jesus he will baptize you with the holy spirit and fire for god for our god is a consuming fire you see the power of the holy spirit is described like a consuming power we need to undergo the fire because why fire purifies us a metal or an iron or a steel hindi lang ito pinadadaan sa apoy para magmelt at madaling maporma. That is one reason. But a metal or an iron or a steel has to undergo fire in order for it to burn away all the impurities in the metal. You see, a metal, maraming mga chemicals and materials na nakamix dyan. So you need to burn The other extra chemicals and materials. Because if there are impurities and other materials and other components in a metal, it would easily break. The impurities will be its breaking point. And so we are to be purified with the refiner's fire, which is none other than the Holy Spirit. Proverbs 17 verse 3 says, Fire tests the purity of silver and gold, but the Lord tests the heart. And so in order for us to be sharpened, we need to ask God to test our hearts. Nagpapatesting ba tayo ng puso natin sa Panginoon? You see when asking God to test our hearts ganito ang prayer natin yung prayer ni King David search me o God and know my heart test me try me and know my anxieties and see if there is any wicked way in me and lead me in the way everlasting let our prayer be changed my heart oh God make it ever true you are the potter I am the clay. Mold me and make me. This is what I pray. Amen. We need the fire from the Holy Spirit. To test us. Para saliksikin ang tamang puso, motibo. Umaandar sa mga isip natin. Hindi mai-explain yan sa'yo ng asawa mo o ng sinong kaibigan mo. What is happening in your innermost being? It's only the Holy Spirit. Undergo through the fire. And practically speaking, what do I mean with this? Kneel down in the altar of the Lord. You don't have to come here in the sanctuary to kneel down here. Make your own altar in your homes. Build an altar and say to God, Lord, set a fire down in my soul. Burn me. Show me, O Lord, my wicked ways, so that I may change for you. Amen. Hallelujah. Point number three and the last sharpen your blade with another blade. Amen. Proverbs 27:17 As iron sharpens iron so one person sharpens another Gusto hasain ang kumuha ka There is a reason why you belong to a church family There is a reason why you have a pastor why you have a cell group leader Why you have a mentor, it is because you need another godly person to keep you sharp. Take note, I said godly person. You are an uh, you are an iron and you need another iron to sharpen you. Hindi mo kailangan ng isang person na plastic. Ang kailangan mo bakal. And the more you rub yourself with an iron, another iron, the sharper you will become." Proverbs 13:20: Walk with the wise and become wise, for a companion of fools suffers harm. Be careful as to whom you make associations with. Why do you have to be careful kung sino 'yung mga kaasosasyon mo? Kabarkada mo, katropa mo. Why? Because your association will determine your destination. Your association will affect your acceleration and your association will direct your elevation. Kung sino 'yung mga kasama mo, they will either speed you up or drag you down. Be careful in choosing your friends because the people you call friends are either a bridge or a barrier to your destiny. The people you call your friends are either a blessing or a burden. The people you call your friends are either a help or a hindrance. The people you call your friends are either an encourager. Or a discourager. So be careful in surrounding yourselves with people. Because the people in your life will either make you or break you. The people in your life will either develop you or drain you. The people in your life will either make you better or make you bitter. The people in your life will either exalt you. Or exhaust you. Choose. Who are your friends? Who are you rubbing yourself with? If you want to be sharp and to stay sharp, walk with those who are wise. And wisdom, where does it come from? It comes from God, doesn't it? Then it makes sense that wise people are godly. people Saan ka nakakita ng matalinong tao na hindi naniniwala sa Diyos? Sa tingin mo matalino talaga yung taong 'yon? It is foolishness. Associate with people who can pray for you. Those who can give you godly advice that are based on the word of God be in company with those who can influence you to get closer to God rather than farther from God. Kaya ito yung mga tanong sa akin lagi ng yang people. Pastora, how will I know na siya na? How would I know that he's the one or she's the one? If that person brings you closer to God, that's the one. But if that person drives you away from God, run away. <laughs> Ikaw ang magdadala sa kanya sa Panginoon? Tignan lang natin. Sige, tell me what Bible verse. Convince me. Sinabi na nga, linaw eh, do not be yoked, equally yoked. Because there is a tendency, you will be dragged away. So why put yourself at risk? Bakit mo pinagdidikdikan yung sarili mo sa taong hindi nagmamahal sa Panginoon at inilalayo ka sa Panginoon. Choose your friends. If possible, within your church family. Choose the ninong and the ninangs of your kids within the church family who can advise them and pray for them, lay their hands on them. Be mentored and discipled by one of your church leaders. Listen heed to the word of God that is being preached by your pastor it's for your own benefit ask your brother ask your sister to pray for you to lay their hands on you this is how you are being kept sharp and by being sharp we will be able to reap a bountiful harvest huwag mong ilayo ang sarili mo lalo kang lumapit kapag ikaw kinakalawang, huwag mong ilayo ang sarili mo, lumapit ka sa kapwa mo, ayorn, magpahasa ka. Iron sharpens iron.